Witam wszystkich, witam was fest pięknie. Mam już tu przyrychtowano polędwica i tak wam powiem szczerze, że jeszcze raz was powitam, bo nie wiem co mam robić. Ewy nie ma, wszystko narychtowane, szlagiery narychtowane, wice narychtowane, no nie ma narychtowane, nic do jedzenia, nie wiem. Dzień dobry. No wreszcie, kajś to była? Po jabłkach opie w sadzie. Ach, po jabłka, a to będą swoi moż, ja? Swoje, ja już ci swoje. sam robię miejsce, bo ja już padł naszym widzom, że no wszystko jest przyrychtowane, no ciebie nie ma. Jużek je i teraz musimy sytuację opanować. No, pierwsze, nim opanujemy, to powiedz, co będziemy opanowywać? Dzisiaj będzie polędwiczka z jabłkami, z cebulką. Z tymi jabłkami z I z twojej musztardą. zagrody, po kiedy żeś była, ja? Ja. To może rychtyk taki swoi. Swoje jabłka, no. No to pięknie. Będziemy ich smażyć z cebulką. Polędwiczka Na od sam burgera, początek. jabłka swoi, wszystko przyrychtowane. Tak. Na masełku oczywiście. Mhm. Mało dietetycznie, no ale co zrobisz? No to już dobra, no. Tego już żeś mogła nie dodać, wiesz? Chociaż masło na pewno jest zdrowsze jak margaryna, nie? To na pewno, no. To na pewno. I co? Zeszklić cebula, Zeszklemy cebula, za chwilę damy do tej cebulki te nasze jabłka. no, a ta polędwica? Polędwiczka w tym czasie sobie pokroimy Mhm. na takie większe kawałki. Sól, pieprz. Trochę ją potraktujemy ręką. Troszkę soli. Solimy. Wiesz, jakie są 3 rodzaje białej śmierci? Sól, cukier. I lekarz pierwszego kontaktu. Aha, dobrze wiedzieć. Teraz musztarda miodowa. Musztarda miodowo tłumacza do wszystkich naszych zynft. No i co? Jabłka, cebula. Teraz to lekko przemieszamy. I tak 3 minutki i wystarczy. No i co, już koniec? No nie, zaraz zrobimy te polędwiczki na patelni, a potem jeszcze do tego dodamy cydr. No, pierucha. Ale wiesz co, Paweł? Co? Ja sam nie widzę majeranku. Skocz mi po majeranek. Dobra, leca. Mam majeranek, fajny majoran. Fajnie posypiemy na jabłka. Majeranek bardzo fajnie pasuje do jabłek. Mhm. Wiesz co? No. To ty pójdź jakoś pieśniczka, to tak ze 3 minutki jeszcze potrzymiemy i będziemy dali ważyć. Może recht grumy. Jak co roku odlot, znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo druga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo druga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już.
zatrzymał się, że szpasuju zaś je moc. Masne wice i śmiech, bo szpontym z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, Śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Leszek śpiewa, a ty mieszaj, żeby ci się to nie przychyciło. Tak to Nic mi fajnie, się- fajnie tak mieszaj, jak fajnie Leszek śpiewał. Nic mi się nie przychyciło, możemy No. to ściągnąć. I co, koniec? I na ta sama patelnia dajemy polędwiczki teraz. Aha, Dać troszeczkę masła. zaś dietetycznie. Ja, bardzo. No. Ale ci powiem, fajnie, Wunio, wiesz, tak jak moja starka ważyła, tak już na jesień, wiesz, jak miała też swoje jabłka, to nieraz na sobota, na niedzielę właśnie to tak woniało po tym. No. Słuchasz ty mnie w ogóle? Słucham, ale Bo tak ja, zaglądasz na ja te jest pole- zawsze skupiona na ważeniu, wiesz? No właśnie, no to jest to. Potem ja byle co godu ona mnie w ogóle nie słucha, a może by to lepszy uważyła, jakby mnie słuchała. Godosz. Ale nic, dobra, cicho, nic nie godą, bo potem zaś będzie na mnie. Polędwiczki króciutko. Mhm. Z drugiej strony też tym zymftem Ja. szmarujemy. Rozumiem. Po 2 minutki z każdej strony wystarczy i potem ich zalejemy cydrem. Pierucha. Toż dobra. To ja mam taką propozycję. 2 minuty z każdej strony, Tak. to jest razem 4. To zaglądamy na fajny szlagier i za ten czas to już będzie zbrunotnione. Raz spojrzałam i wiedziałam, że to właśnie ty. Całe życie cię szukałam, chyba mi się śnisz. Taka śliczna, taka ładna, aż nie wierzę, że popatrzyłaś prosto na mnie, uśmiechnęłaś się. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem cię.
Ciągle nic nie pasowało, coś było nie tak. Życie mi nie smakowało, czegoś było brak. A gdy Ciebie zobaczyłam, domyśliłam się, jesteś moim przeznaczeniem, teraz wierzę, że to był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. To był znak, dobry znak. Teraz wszystko będzie tak, jak ma być. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. Tak czekałem na tę chwilę. Teraz wiem, że się nie mylę. Odnalazłem Cię. Pięknie nam zaśpiewał duo koral i też to pięknie wonio już pomału. No, Wiesz, fajnie, no i co? nie? Teraz wlewamy cydr. Tak normalnie, einfach, ja? Troszkę nam odparuje, ale już możemy sobie wrzucić te nasze jabłuszka do tego. Nazot. Ja i będzie fajnie, aromatycznie. Pięć minutek duszymy i dajemy na talerz. 5 minutek duszymy, to robimy tak. Duszymy i grumy. Już szef ci go dała, nie wydać ci chciała. Nie wydać ci wrzoła, bo lubisz gorzoła. Wezna się inczego, synka robotnego. Przestań za mną
Ty, co tam szukasz? Co, Kaj? Ino się na chwilę stracisz, już Ja to kombinuję. prawie tu, wiesz, przewrocą. Widzisz? Ty, widzisz? Ty to ryki przewrócisz. Jakbyś mnie nie lękała, trzeba było mi spokojnie dać zjeść. A nie po tym człowiek cały Nie, bo nerwowy. mi braknie, chłopie. Aha. Dobra, mamy to gotowe. Mamy to gotowe. Ja to tu specjalnie tak, wiesz, przetegował troszkę, żeby to było lepsze, wiesz? Tak, polędwiczki bardzo fajne, mięciutkie, soczyste. Mhm. Tak, i dookoła sobie damy ta konfitura. Ale wonionie. Yeah. A ja się nie dziwię, że ci tam, wiesz, przyszło smak. Nie musiał przychodzić, wiesz, bo od początku miał. To... Tak. Rychtyk fajny. Na górę sobie damy jeszcze troszkę pietruszki, Aha. żeby było ładnie, kolorowo. Wiesz, że niektórzy ludzie nie lubią pietruszki? W Ja ogóle nie nie wiem rozumiem czemu. takich ludzi, co tam zieleniny nie lubią. Jest bardzo zdrowo, ma Bardzo. dużo witaminy C. Mhm. I sobie posypiemy po górze. Jak zrobisz swojej babie taki obiad, chłopie, to cię będzie całować po nóżkach, po rączkach. Może nie będziemy kontynuować tematu. Słuchajcie, gromy i jemy. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hej, jo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej, jo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hej, jo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą. No bo heja, Polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze je zabawa na 102. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hej, jo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej, jo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hej, jo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą. No bo heja, Polka już tak ma. Hej, jo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hej, jo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hej, jo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Oj, mo. Joanna Grzesiok i Stanisław Schindler, czyli duet Baba z Chłopem, zaś z nami. Witam Was pięknie ponownie. Dzień dobry Państwu i dzień dobry. Dotarliście.
Dojechaliśmy, śniega nie ma, dobrze się jechało. No bo to śniegu zawsze tak się jedzie źle. Ciebie się ino po śniegu źle jeździ. No przeważnie po śniegu i po... To nie jeżdża jak wtedy. Tak. Joros w życiu przeżył taką mgła, to śniega nie było, ale była taką mgła, że moja ówczesno narzeczona, obecna żona zaglądała przez szyba, czy nie wjeżdżą do rantu, bo nie, bo ja przez przednią szyba nic nie widział. To ja Na tak przed- wjechał w Pilchowicach, jak jest wąskotorówka przez droga przechodzi i tam jest taki lekki zakręt w lewo, to ja pojechał prosto. I Kaś przyjechał Jak Boga do kocham. jakiejś baby do... I do nie, domu. i dobrze, że stanął, bo jak wylał z auta, metr, że zrobił, to był bezszum na dół. Widzisz? I by było pięknie. Jednak Pan Buczek nad tobą czuwał. Czuwał, zawsze czuwał i czuwał dalej, nie narzekał. A rozryła taką mgła, że jak się z Asią się przywitać, to się ręce nam minęły. To była inna mgła trochę taką. A Joros miał taką mgła, wiesz, że jak jechał przez taki wsie, to że za bardzo tam nie znał tych terenów, tam za Opolem. No i widzę, przede mną jedzie jakiś chłop, opolskie tablice rejestracyjne, godą to za nim jadał, on tu zna te tereny, no i faktycznie on tam widza te zakręty, tak bierze, nie? No i jedzie, nie? I w rozstanu, żeby on nie wiedział, kaj jechać, nie? No i wylazuje, a klupia mu do tego, nie? Do tej szyby, godą i nie jadymy dalej, a on go do nie, bo jest u siebie na placu. Fajnie. No. To musiała być gmuła okropno. To my pogadali o mgle, a teraz będziemy gadać o fajnych śpiewkach. Jak wy jedziecie jakaś w Polska, daleko od Śląska, jak tam ludzie reagują na te nasze biesiadne śpiewki? Bardzo pozytywnie. Wręcz nawet nie chcą mówić w przerwie, tylko chcą, żeby gadać, żeby używać gwary. Bardzo z tego życzą, tak chcę powiedzieć. No i Czyli nie ma problemu, tylko że damy, tam tak. jedziecie jakaś pod Kielce czy pod Białystok, że... nie ma problemu. Nigdy nie było i znaczy my zaczęli tak daleko jeździć, to już ten Świętowojna leciała ten film i myślę, że nam to przedeptało trochę. Ta rozumowość tego języka. Bardzo dobrze, że tak godosz, bo ja się z tego fest cieszę i fest się raduje. Jak tak wiem, że wiesz, w Polsce też Wydaje mi się, nas lubią. No znaczy ci powiem, ja mam dużo, wiele bardzo znajomych po całej Polsce i z Gdańska taki mój serdeczny kolega, teraz na wsi tam mieszkał pod Gdańskiem, ale to on nie ma odcinka, żeby minął ta Świętowojna. Zawsze patrzy, To dobrze. zawsze. I jeszcze teraz, jak są powtórki w tych serialach lecą, nie? Dalej patrzy. Oni się z tego cieszą, po prostu cieszą. Czasami się śmieją nie wiadomo z czego, czy z gwary, czy z tego, że nie wie o co chodzi, Ale się cieszą śmieje. się patrzą. No. Jakaś tam komediowa sprawa, no to tak się bawią. Nie? Ja wiem, że ty też, Rod, jeździsz kaś w Góry Świętokrzyskie, ja? I tam se odpoczywasz. Tam, dobrze pamiętam. Góry Świętokrzyskie to nie, Cieplicy, No, to kaj to jest? to jest Karkonosze bardziej. Właśnie, widzisz, Karkonosze. Karkonosze. No, ja Bardzo- wiedział, że kaś w górach, ale Bardzo nie wiedział ładnie, kaj. nie mogę kryptologramy robić, ale tam jest jak w bajce. No. Ja? Teraz by tam byli właśnie tydzień temu i I tam idzie powiedzieć, że przajesz temu miejscu, pięknie, ja? pięknie, naprawdę pięknie. To jak godamy o takich pięknych rzeczach, wiesz, jak tam o miłości, to się pozaglądamy na taki fajny wasz teledysk, fajny wasza śpiewka, jak się zoleci, wiesz? Dziubeczku mój złoty. Dziubeczku mój złoty, jego ci przaja. Ja, no to przaję. Państwo wiedzą, co to jest w Polsce, nie? A jak nie, to się dowiecie. No. Kiedy grzech poznał ta piękno dzioła, to mi w sercu coś czykło. Jorzech nie wiedział, że to jest miłość, ale w końcu tak wyszło. Magnetofonem pod jej balkonem piękne śpiewki żegrywał. Może słuchała, ale nie dała tego po siebie długo znać. Dziubeczku mój złoty, jak jo ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać.
i oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Zaraz żech wiedział i se obiecał, że ją muszę mieć do mnie. Wszystko jest proste, co ją mam w głowie, ale jak i to powiem, serce mi biło, godą dziewczyno, chciałby mieć za baba. Długo myślała i pokochała, teraz już mówią w doma na dobre i złe. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać, i oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać, i oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, jak ja ci przaja, całą noc tańcować, w szczęściu się śmiać, i oby da się bawił, ale ino z tobą. Przytul mnie do siebie, tak bardzo pragnę cię. Dziubeczku mój złoty, a ty, dziubeczek, ty się zdali jakoś tam pociągająco, ta ryma cię trzymie, byś se musiała, wiesz, szałwi parzyć z tymiankiem i tam, albo inhalacja tako z cebuli. No, Dokładnie, bo nie ma mam z nadzieję, czego. że widzowie jednak słyszą mnie w miarę wyraźnie, także nie będzie to przeszkadzać w naszym spotkaniu tutaj, ale nie umie to jakoś ze mnie zjeść, to prawda. Podoba ci się ta śpiewka Dziubeczku mój złoty, te zolity? Ja. Dlatego, że ma prosty refryn, łatwy do zapamiętania, jest tako prosto w przekazie, a zarazem tako, wydaje mi się, sympatyczno, tak to odbieram. Niektóre piosenki już tak człowiek od razu odbiera tak pozytywnie, w niektóre musi się wsłuchać, a ona jest tako i rytmiczno, i łatwo wpadająco w ucho, wydaje mi się, że zupełnie pozytywnie. To jest, jakbych miał powiedzieć tak rychtyk, pierwsza wasza śpiewka, którą ja widział jako teledysk. Jakoś tak się akurat złożyło. Bo to tak było. Jak ja zaczęła ta współpraca, to był pierwszy teledysk faktycznie nagrany. I ten teledysk był nagrywany po Nowym Roku, to był pierwszy dzień po Nowym Roku chyba jakoś taki. To był taki bardzo ciężki jest dzień zawsze. Bardzo, ja pamiętam, że to był właściwie jeszcze taki bardziej dzień do świętowania czy do odpoczywania, a tu już było to nagranie, także... Bo ja wiem, że wasza współpraca w ogóle to się zaczęła tak dość nietypowo, bo tyś się musiała szybko wszystkiego nauczyć, ja? Tak to było? Bardzo szybko. Bardzo szybko. No, poznaliśmy się właściwie 21 kwietnia, a 1 maja już my grali koncerty 2 na dodatek. Toś miała 10 dni. Ja. 21 my się poznali, 23 kwietnia my mieli pierwszą próbę. To musiałam wszystko sobie spisać z płyty, pamiętam to jak dziś. Jeszcze mi się akurat zaczynała sesja prawie że na studiach.
No także wspominam to jako taki dosyć trudny okres w moim życiu, bo to było nagle, niespodziewanie, tego się nie planowało, tylko to tak nagle wszystko wskoczyło. No i trzeba było temu sprostać. No ale ci się udało. Jakoś mi się udało. Ja mam takich znajomych, tego też krótko, takich znajomych, co pierwszy raz zajechał chłop na Zolity do swojej działchy. Pierwszy raz ją widział, drugi raz zajechał, żeby się tam jeszcze posiedzieć, a trzeci raz po miesiącu zajechał, żeby się oświadczyć i do dzisiaj są małżeństwem. Do dzisiaj żyją, Ja właśnie. 50 lat już po ślubie i wszystko dobrze. Nie ma na to reguły, czasami się ktoś zna długo, a potem jednak A jak długo wy już współpracujecie razem? 13 lat. 13 lat. To jest taka okrągła rocznica, nie? Okrągła 13. No, okrągło czy naskaczył, na będzie pechowo czy szczęśliwo, zobaczymy. Pozaglądamy się teraz, żeby nie gadać o pechu, to pozaglądamy się na taką fajną, wesołą śpiewka naszych przyjaciół. Polski, głównie na Pomorzu i Wielkopolsce. Na moim rancho w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Na polu koło jeziora, tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda.
Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jeździłeś kiedy kombajnem, czy nie? Nie, traktorem. Traktorem? A kaj po polu, czy kajś też po... Tak i tak. kaj szło, to jeździł. Ja mam takie szczęście, że mam papiery na wszystkie klamory. To znaczy? Drezyny, maszyny, lokomotywy, wszystko. Nie? Uczy, bawi, pokazuje. Ja swego czasu miał receptę, żeby uczyć sałpy, to że jechał na kurs. A kiedyś zakład musiał szkolić. Gdzieś wszystkie kursy robił. Żaden nie chciał jechać, a ja lubił. Wszystkie papiery. Wszystko może, ja, bo tyś jeździł po tych kursach, to ci się... Tak nie pasowało. To ci się opłaciło. Ja? Tak. A na koparka też możesz? Też mam. Wszystko. Ładowarki, koparki, drezyny, odśnieżarki rotacyjne, dźwigi bez ograniczenia tonażu, lokomotywy. Wszystko. Ty jak ty byś chodził jeszcze do roboty, to byś miał ze 130 lot żyć. Pawacza, że nie zrobił. Nie wiem czemu. No to jeszcze masz czas. Już nie, to mi się nie chce. Teraz odpoczywam. Emeryt, pamiętam, kolejowy. Bilety mam, trzeba jeździć po Polsce, tylko nie mam z kim. No ale bardzo tam od was z Orzeszo to dużo cugów jeździ, nie? Bo musisz do Katowic jechać. No i potem dalej. I potem w kosz do Struna. Teraz my byli w Jastarni, cugiem, że było fajnie, tak o. Pojechali mi się fajnie i powiem Ci, że bardzo ładny pociąg jest teraz. Z Gdyni do Katowic 5,5 godziny. A powiedz, zagraniczne to też obejmuje ten twój darmowy bilet, czy nie? 2 razy w roku podobno, ale jeszcze nie próbował. No tu musisz Ja nie jadę na zagranicę, bo ja miał po polsku i po śląsku. I to możesz do Sosnowca jechać. Także nie jadę za granicę, bo po co tam jechać? Jak się nie rozumie, temu to co? Jak się lubi pogoda. A poza tym Polska jest bardzo ładna, bardzo ładna. Tak twierdzę. A jak żeście z Asią zaczynali grać, toś ty jeszcze chodził do roboty, czy już nie? Nie wiem, chyba nie. Nie pamiętasz? Chyba nie, bo ja był już wtedy pochorowany trochę. Tak go dali, że ja kombinował, żeby iść na rynta, a w sumie sama przyszła do mnie. A tyś był richtig chory. Richtig chory. No widzisz ty. No i doktor przyszedł i się ze mnie śmiał. Chciał pan iść na rentę, to pan ma. No ja. No i tyle. No te zdrowie. I no to zdrowie, tak. No ale to mnie narzekał. Jest tak, niby pochorowany, strasznie chory, jak przyjdzie do lekarza, ale i się czuję całkiem dobrze. Całkiem dobrze się czuję. Wiesz, jak jeden chłop przyszedł do doktora, doktor go popadł go do panie, pan jest zdrowy jak koń, niech pan idzie do roboty, nie? Chłop wylazł na korytarzu, się przewrócił, umarł. Doktor otwierał drzwi, zaglądał do ludzi, widzicie? Wolą umrzeć jak iść do roboty. No ja bym chciał iść, bo ja miał fajna robota. Odbiegliśmy trochę od tematu, bo gadamy o robocie, a my sam mamy fajnie śpiewać i grać. To zaproponujcie jakąś waszą śpiewkę, zaraz ją puszczymy, co by się ludzie tak fajnie... Zapraszamy Państwa na obejrzenie naszego teledysku pod tytułem Zabawa. No to zabawa, bo ma być zabawnie. Był rozfajny dzień, deszcz i słońce też. Moja staro leży se i po losie. Z nieba bije żar, a na piecu war. Żonka czekują na gościna, kawa i bal. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech
niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Chodźcie bracia wraz, póki mamy czas, do zabawy was zaprosić, razem bawmy się. Biliu będzie śpiewał, buła zaś polewą, a Asiula tańczy dance, jak Stanik grywał jazz. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Bawmy się, jeszcze mamy czas. Zapał ducha, serce chce jeszcze bawić się. W jeden zwykły czas, by obiecać wam, do zabawy was zaprosić, więc bawmy się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Piękno jest ta śpiewka i wszystkie insze oczywiście możecie też wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku, bo lista szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty, od poniedziałku do piątku propozycje, w sobotę wielki tygodniowy finał i właśnie w tym finale roztomańte konkursy, idzie wygrać płyty zespołu Baba z Hopem i nie ino, wszystkie insze też, a jakby się komuś nie udało wygrać, to może do nas dzwonić do naszego sklepiku internetowego. Numer macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl i zamówić płyty. Pocztą przyjdą, listonosz przyniesie, a jak kto nie chce dzwonić i no chce przyjechać, to też może przyjechać. Na ulica Kościelno 5 do Rybnika. Byliście kiedy w Rybniku na Kościelnej? Fajnie, nie? Byliśmy, nawet śpiewali 2 razy. Wyście śpiewali już w roztomańtych miejscach i jeszcze myślę w roztomańtych będziecie śpiewać. I wszędzie muszę powiedzieć, zawsze jak się pytam, to się podobacie. I to fest. To my się bardzo cieszymy. Jak coś będziemy grać, to przyjdźcie, wiecie? Na pewno wszyscy przyjdą. A wy mi powiedzcie, czy wy jeszcze do nas przyjedziecie do programu? Ja mogę już jutro przyjechać. My to nie jutro w poniedziałek ci będzie ciężko. Szkoda. Przyjadymy na pewno, na 100%. To ja was już teraz zapraszam. Nasz dzisiejszy program dobiega końca, ale się nie starejcie. Jutro widzimy się zaś w liście szlagierów po śląsku, a w niedziela za tydzień szlagiery i wice na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do zobaczenia.